Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabamv 12, karian 38 khou rui 44. Riakdanv dinhmei nunc khou rui chariak thay o. Kumna kamei rui nchamlou bam khou Jisu rui sa the, Pheychuan piuna ruan tat bam nimei, charuangc laa khou kalumlou pumei ta kahawmei, synagogue khou bamdai dungc nimei, khumngai bam khou, chakhwang bam khou dungc nimei, riakdanv dinhmei nunc khou tei rui chariak thay o. Kaniw rui kadaw chamei lana meipui nunc kai khou rui aswat tu the, kumlana gay pukhe swna kaniw ravsuai saengna suai the. Kaniw ruc khou kailou nimei latzan hei nrit diang puni. Meipui tuang puatkat. Jisu rui lankhuk daeng khou dungcna meic kangdai rui lankhuk lungc khou syan phaiclou bammei ta zauc bam khwan e. Lungcgaymei mpeyna rui geyna phay gulou bam khwan e. Khoutei lungcsimei meipui ganv khat guangna kuanri syanpai kanei twmei thu paic akhat tuang riat phaiclou khwan e. Khoutei kaziap nunc ta kadaeng khou kaguangna kaniw khou sa the, Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa tuang e, mi lankhuk khou phaiclou bammei pang khou mi lungcsimei meipui tuang hei gayliang the. Kalam thu, baihmei guay tei thu liamlaina naimei khou tei rui tii tuang de, tiki mipui hei thu karam lungcsi khou naimei kaguayna kakhang ringcnipui tuang kapumna phay gulou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiakmei sei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina meipui tuang puatkat ta tei neihla neihlana laalou kan e. Meipui tuang puatkat kuanri syanpai kanei khou ruina aniu khang thayduan, panty khou laatow nimei thayduan tiilou e. Syan tuang value le aniu guay rui kakhan bammei tuang value kakhan zauc khou, thow tuang value ruina, thow tuang ruina kauh liang cho, kheiliak khou aniu guay rui kakhan bammei tei kummei tei syan tuang value hei kauh ni, akumhmei rui kauh thu zauc khou. Nguay thow kummei syan geyna naimei khang thu sagi syan paek kanei hei tabui tuang cho twna aniu guay ruina ntamvlou khou ni nuh e. Thow kummei syan makmei khang thu sagi lapa khatna sini thukna thukna rihlou bam tuang e. Crorepati ching ching sinmei kai thu kummei lapa khat kaneina ta sagina ta thow sw makmei mpeyna nai e. Kum khat sini meipui ruina sagi syan paek kanei tei hei machwnna naimei kalang, kamei ringcnimei tuang, kakhang ringcnimei tuang kapumna tei lungcsi khwan sini Ravguangc khang tiipat kan e. Kummei zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista rui mei tuang puatkat tei how towlou kan e. Nguay mi tuang sagi syan paek kanei, kuanri syan paek kanei ruina Jisu Khrista tei hei kamei ruina how pui ganv khou meipui hei adih lungning dai cho twna kamei ruina sa thualou kan e. Kaziap nunc guay tei kaw lana, kachang kalingna ai sa tuang e, mi lankhuk khou phaiclou bammei pang khou lungcsimeipui meipui tuang tei gayliang the tw sa kan e. Kaneina phaiclou di tiki gayliang e, gayliang na tuang the. Ravguangc khang tiipatmei twmei khou, nguay mi lankhuk khou tei lungcgaymei azuh ruina syan tei phay guang padiklou bammei ganv khou, kaniw guay ruina phay gay gay the, kakhwan tei daina chu e, tanna chu e. Tiki meipui tuang puatkat thu kalaunamei kanei phay gaymei ganv khou kakhwan sin chu mak ge, maansei rui how towlou mak ge. Kum khwan sini kakhwan chu makmei kanei siu kaimei ganv khou Ravguangc khang thu mi kakhwan tei rui tatliang kan e. Ravguangc rui chu tanna chu kan e, how zuina how thanna how kan e. Tabui si bo, tiki meipui ruina kakhang naimei, kamei rui ringcnimei tuang tei tiipat tina, tiki baihmei thu liamlai naimei khou tei rui tii tina, kaniw tuang puatkat kakhwan ta chu mak tuang e. Meipui tuang taanv tei, kamei rui lungning daina taloumei taanv tei taw nganvna, Nthanmei Bible khou nai tina, maansei guay ruina thaylouna khatni sa thuan bam e. Apanty khou hei, nang panty khou hei, siki synpaek, kuanriu synpaek kanei nai bam kan nuh e. Mi tuang synpaek hei ai rui nang rui sinsw tina, akumhna tu sw ni twna kakhan bammei ganv khou hei, ai rui tabui ta nina cho mi tuang synpaek kanei khou ruina kakhan bammei ganv khou, maipui ta tei zauc khou, nang panty khou, apanty khou, kuanriu synpaek kanei nai bam khwan e. Ai rui mi tuang synpaek kanei tei hei zanzihmei ganv khou, tiipatzihmei ganv khou, tabui zaeng khou rui thuan tabui tuang sw puni cho, na pingpui zaeng khou rui, heikumhmei ganv khou maipui ta zauc khou, akhou nang khou siki synpaek kanei nai bam khwan ni nuh e. Mi tuang synpaek kanei hei thow kumhmei kage naimei khang tii khou ni, tii nang e tau. Heikum mak ge thei, photography, photo kap khang, kummei thei maansei nunc khou tithayna kau daw lana tii pat nina ni, twna kakhan bammei ganv khou hei, maipui ta zauc khou, nang khou akhou siki synpaek kanei nai khwan e. Tiki, pian makna puipu ta, kummei thei government ta, heikummei thei kapi swmei nunc ta nrawna, ai lungcsi e, akhang thu ramh kachin mak ge twna nraw bam kan nuh e. Ravguangc ta singdu singdanna, kummei thei Ravguangc ta pian makna akhang thu tiilou mak ge twna nraw bam kan nuh e. Nang khang siki synpaek kanei nai thei, maipui ta tei zauc khou, guay zianmei guay thiu, Ravguangc ruina baanv daihmei guay ta, lungning daihmei guay ta swan gaymei tiilou e. Lungning daihna tii patmei guay kha Ravguangc rui nzianlou e. Ravguangc guangcdic khang rui twna taanv katina tuang sini neihlana taloumei khang ta Ravguangc rui how towlou e, khatni muzat ni tu ramh mak ge. Heikummei zaeng khou rui, maansei gaymei nunc hei katina tuang kheiliak, gay kanmei tuang kheiliak taanv patloumei guay ta tei hei how towlou e. Ravguangc rui suaihiamlou e. Sei hei kaipouc Ravguangc ruina meic kaguayna ta suaihiamloumei sw diu. Lungning daihna, lungning gutna, lungning siangna, nkhang ga bammei kaguay, lasa lu swan rui, taanv rui, taanv bammei kaguay tei hei Ravguangc rui suaihiam gayna tiilouna, pum gay zay gaymei, duan gay mang gaymei phang diu khang, nangniw khou gaylou zaylouna tii padiklou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.